fight. Calma! Questo se lo toma! Calma! Tranquillo, non fa male! Sono tre round! No! Sul destro! Ordiasta! Sul destro! Lui gioca! Ragiona al busto. Mira questo, su. Diretto gancio, busto gancio. Non sta a cadere. Sul destro, tranquillo, sì, tranquillo, anche in faccia, tranquillo, Miran, tranquillo, vieni, montanti Miran, quando viene sotto montante, chiudi, occhio. Alla prima minuto! Su! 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 Su!
fuori quel Milan! Milan, su! Su! Anche ai girati! Give it to him, fellas. Let's go.